O ddydd Llun, y 30 o Orffennaf, hyd at ddydd Gwener yr ail ar 15, mae hi'n wythnos Senedd Ieuenctid Cymru. Yn ystod yr wythnos, mae fydd llu o weithgareddau, sesiynau, sgyrsiau a heriau dyddiol er mwyn i chi, bobl ifanc Cymru, gymryd rhan. Mi fydd trafodaethau ar iechyd meddwl, newid hinsawdd, gwastraff plastig, pleidleision 16 a llawer mwy. Mi fydd modd i chi gymryd rhan wrth gadw golwg ar ein gwefannau cymdeithasol ar Instagram, Facebook a Twitter i gael dod o hyd i'r amserlen ddyddiol. Fe allwch chi gymryd rhan yn ein heriau, cofrestru fo'n rhan o'r sgyrsiau a'r sesiynau a llenwi'r holiaduron sydd ar gael ar ein cyfryngau cymdeithasol. Mae'n gyfle gwych i chi ddysgu mwy am iechyd meddwl a gwastraff plastig oddi wrth sefydliadau arbenigol. Dewch i fwynhau a dysgu. Gyda ni wythnos prysur iawn yn digwydd wythnos yma gyda wythnos Senedd Ieuenctid Cymru, gyda gweithdai a ffaneli a phob dim yn y canol yn digwydd. Chi cymerwch rhan, cerwch ar ein Trydar @Senedd Ieuenctid, ein Instagram @Senedd Ieuenctid Cymru, neu'r un gwefan www.seneddieuenctid.cymru ar gyfer unrhyw gwybodaeth pellach ar gyfer pob dim sydd yn digwydd yn yr wythnos yma. Wythnos yma yw wythnos Senedd Ieuenctid a bydd na nifer o ddigwyddiadau gan gynnwys hefyd ymgynghori ar rhai o flaenoriaethau y Senedd Ieuenctid, gwastraff plastig a sbwriel a hefyd iechyd meddwl. Cyfle i bawb o bobl ifanc Cymru gymryd rhan yn yr gweithgareddau yma. Hefyd, fe fydd yna sesiwn eto rhwng y Senedd Ieuenctid a'r Prif Weinidog ynghyd â'r Gweinidog Addysg a'r Gweinidog Materion Rhyngwladol ar Gymraeg, ac fe fydd y sesiwn hynna yn digwydd yn y Senedd Ieuenctid, ac hefyd fe fydd yna tua diwedd yr wythnos cyfle i drafod pleidleision 16 ac 17. Felly digon o ddigwyddiadau ymlaen yn ystod yr wythnos, cofiwch gymryd rhan. Yn amlwg, o ganlyniad i'r sefyllfa bresennol o ran y coronavirus, mae'r Senedd Ieuenctid yn gweithio o bell i barhau ei waith ar faterion sy'n flaenoriaeth. Mae gennym awydd i glywed gan bobl ifanc, gan ein bod dal yma i gefnogi a gwrando ar bobl ifanc ynghylch y materion yma. Yn amlwg ar y funud, mae'r cyfnod clo dal yma yng Nghymru a coronavirus yn effeithio arni gyd. Ond eto, da ni fel Senedd Ieuenctid dal yn cydweithio efo'n gilydd. A da ni dal yn cael cyfarfodydd ar Microsoft Teams ac yn cydweithio fel aelodau'r Senedd yn ei siŵr bod ein llais ni fel pobl ifanc Cymru yn cael ei glywed. A da ni dal yn awyddus i clywed eich llais chi. A da ni yma i clywed eich barn chi ac unrhyw beth ydych chi eisiau ddweud.